Otro nga iginhatag han mga government agencies dinhi ha Eastern Samar an commitment ngada hiton Department of Education para hin tuhay nga pag-abri hiton klase. Dida han Oplan Balik Eskwela Interagency Convergence niyan han nakalabay nga semana, nagsiring hi Maricel Evardone, Chief hiton Schools Governance and Operations Division hiton DepEd Eastern Samar, nga tuyo hini nga inisyatiba masiguro iton tama nga proseso hiton enrollment ngan matagan hin solusyon iton mga problema nga nakakahibalag hiton mga magturutdo, hiton mga learners, sugad man gihapon hiton mga kag-anak ngan mismo hiton eskwelahan, dida hiton pagtikang hiton eskwela. Samtang nagsiring naman hi Assistant Schools Division Superintendent Raymond Capacite nga iton Oplan Balik Eskwela indiri la programa, kundi mekanismo nga makakapagpakusog hiton kooperasyon hiton iba-iba nga mga sektor ngada hiton pagbaton hiton panginginahanglan hiton mga kabataan, eskwelahan ngan hiton mga kag-anak. Wara la edukasyon, kundi isang kolektibong adhikain ng buong komunidad. Sa pamamagitan ng pagtutulungang ito, mas nagiging handa tayo sa pagtugon sa mga hamon at mas napapalakas natin ang ating kakayahang magbigay ng dekalidad at tuloy-tuloy na serbisyo sa edukasyon. Otro naman nga nagpatapod hi Governor RV Evardone nga suportado hiton gobyerno probinsyal iton edukasyon, pinaagi ini hin pagsuporta ngada hin mga schools infrastructure projects, para hin mga youth development programs ngan incentive schemes para naman hiton mga magkarit nga mga atleta. Igin-anunsyo gihapon niya an mga plano nga maghatag hin mga incentives ngada naman hin mga campus journalists nga nagkakamay-ada hin maupay nga performance dida hin mga kompetisyon. Iton Oplan Balik Eskwela Interagency Convergence nagpapakita hiton importansya hiton whole of government collaboration para mahimugso o mahiduso in usa nga learning environment nga makakabulig para mapadukwag in maupay nga outcome sa edukasyon para ini hiton mga learners ha bug-os nga probinsya.